Bore da I chi. Da cael eich cwmni chi. A chroeso i'r ardd, yn gweld ti ôl I fi fan hyn. Pam yr ardd y bore yma? Dwi ddim yn lle gorau I fod. Mae rai cyfaddau, mae ddigon o'r. Ac mae'r glaw yn dod yn bob hyn a hyn. Mae'n mor wahanol I siwr mae wedi bod dros y 10 wythnos diwetha yma. Ond I ni yma, achos heddiw yw dydd Sul yr Amgylchedd. Fi gael ei gliro chydig bach o'r cefndir. Ers 1974, mae'r 5 o Mehefin wedi cael ei glisnodi gan y Cenhedloedd Unedig fel diwrnod I godi ymwybyddiaeth am yr amgylchedd, ac yn annog pobl I feddwl am bwysigrwydd gofalu am yr amgylchedd. A dros y blynyddoedd mae'r diwrnod wedi tyfu mewn poblogrwydd, a bellach mae'n cael ei ddathlu mewn dros 100 o wledydd ar draws y byd. A mae'r eglwys wrth gwrs wedi bod yn rhan o hyn o'r cychwyn. Ac ar eglwys wedi neilltuo y sul agosa at Mehefin y 5 I fod yn sul yr amgylchedd, ac yn gofyn I Gristnogion, I gynulleidfaoedd, I osod concern am yr amgylchedd yng nghanol eu haddoliad a'i gweithgarwch. Felly dyna pam ni'n dechrau yn yr ardd y bore yma beth bynnag. Ond gadewch I ni weddio. Arglwydd y cread, molwm di am dy waith yn creu, am brydferthwch dy fyd, am gyfoeth y ddeiar a'i hadnoddau, am ddirgelwch I angderau'r gofod, am ryfeddod bywyd yn ei holl ffurfiau amrywiol, ac am dy ofal drosom ni dy blant. Arglwydd, agor ein llygaid, I werthfawrogi harddwch a daioni dy greadigaeth, ac I ymwybod ath presenoldeb di, yn llenwi, yn prydferthu, ac yn cynnal pob peth. Amen. Wel, y thema ar gyfer sul yr amgylchedd eleni yw bioamrywiaeth, biodiversity, sef amrywiaeth ryfeddol byd natur, a'r modd mae'r cyfan yn cydblethu yn cyd-ddibynnol ar ei gilydd. Falla'ch bod chi'n gyfarwydd â'r term Saesneg, the web of life, gwe bywyd neu rwydwaith bywyd, falle'n well. A mae hynny siŵr o fod yn gwneud I ni feddwl am gerdd enwog Waldo, brawdoliaeth, a'i linell agoriadol gofiadwy. Mae rwydwaith dirgel Duw yn cydio pob dyn byw, cymod a chyflawn we, my fi, ty di, fe. Ac bod Waldo'n cyfeirio'n benodol at berthynas pobl a'i gilydd yn y gerdd, rwy'n siŵr y bydde fe yn barod I gydnabod fod y rhwydwaith yma yn un tipyn ehangach na hynny, ac yn tynnu fewn natur yn ei holl amrywiaeth. Nawr, mae'n siŵr debyg eich bod chi fel Janet a Minne wedi treulio lot o'r 10 wythnos diwetha yma yn yr ardd, ac wedi cael cyfle falle am y tro cyntaf I aros a dotio a ryfeddu at gyfoeth byd natur. Wedi sylwi ar y planhigion yn tyfu ac yn aeddfedu, ar liwiau llachar a gwahanol y blodau, ar y gwahanol mathau o adar a'i can, a diolch yn fawr I Richard am godi mor gynnar bythefnos yn ôl i'w recordio nhw. Yr amrywiaeth o bryfed sydd yn cwmpas ni. Prysurdeb y gwenyn yn symud o flodyn I flodyn. Neu, os gael ddweud yn yn achos ni, gor-brysurdeb y gwenyn weithiau, gan fod y bobl dros nesau ni yn cadw gwenyn. A dyma'r adeg o'r flwyddyn wrth gwrs pan fydden nhw'n heidio. A dyna chi rhywbeth ryfeddol yn ddoi hunan. Gweld y gwenyn yn gasglu tu a phas i'r cwb, yn aros fel bethau am arwydd I godi a mynd. Ac ambell I ffals y lam, gyda'r gwenyn yn penderfynu nad oedd y tywydd yn addas iddyn nhw symud. Ac yn ansydyn ac yn ddirybydd, sŵn yn cynyddu, a miloedd ohonyn nhw'n codi. Fe rhaid ni rithro'r patio un bore, gan nad oedd sicrwydd I ba gyfeiriad roedden nhw'n anelu. Mae wedi bod yn bleser, ydyw I weld a gwylio a mwynhau. A phleser hefyd I dendio a gofalu. Ie, rhwydwaith, dirgel, eang a chyflawn byd natur. A dyna beth mae'r Beibl yn ei ddatgan wrth gwrs. Mae I weld y menodau cyntaf y Beibl, stori'r creu yn Genesis. Gadewch ni wrando ar ddetholiad o'r adnodau. Hanes creu y byd. Ar y dechrau cyntaf, dyma Duw yn creu y bydysawd a'r ddeiar. Roedd y ddeiar yn antrefn gwag, ac roedd hi'n hollol dywyll dros y dŵr dwfn. Ond roedd ysbryd Duw yn hofran dros wyneb y dŵr. A dwedodd Duw, dwi eisiau golau, a dath golau I fod. Roedd Duw yn gweld bod hyn yn dda.
Dwedodd Duw, dwi eisiau'r dŵr sydd dan yr awyr gasglu un lle, mwyn I ddeiar sych ddod i'r golwg. A dyna ddigwyddodd. Roddodd Duw yr enw tir i'r ddeiar, a moroedd i'r dŵr. Roedd Duw yn gweld bod hyn yn dda. Yna dwedodd Duw, dwi eisiau laswellt dyfu o'r tir, a phob math o blanhigion sydd â hadau ynddyn nhw, a choed ffrwythau. Bydd yr hadau ynddyn nhw yn gwneud I fwy a mwy o'r blanhigion gwahanol hynny dyfu. A dyna ddigwyddodd. Roedd y tir wedi orchuddio, a glaswellt a phlanhigion a choed o bob math, a'i hadau ei hunan ynddyn nhw. Roedd Duw yn gweld bod hyn yn dda. Dwedodd Duw, dwi eisiau'r dyfroedd fod yn orlawn o bysgod a chreaduriaid byw eraill, a dwi eisiau adar hedfan yn ôl ac ymlaen yn yr awyr uwch ben y ddeiar. Felly dyma Duw yn creu y creaduriaid enfawr sydd yn y môr, a'r holl bethau byw eraill sydd ynddo, a'r holl wahanol fathau o adar hefyd. Duw yn gweld bod hyn yn dda. Dwedodd Duw, dwi eisiau creaduriaid byw o bob math lenwi'r ddeiar, anifeiliaid, ymlusgiaid a phryfed, a bywyd gwyllt o bob math. A dyna ddigwyddodd. Wnaeth Duw bob math o greaduriaid gwyllt, bob math o anifeiliaid ac ymlusgiaid, a phryfed gwahanol I fyw ar y ddeiar. Oedd Duw yn gweld bod hyn yn dda. Yna dwedodd Duw, gadewch I ni wneud pobl yn ddelw ohono ni'n hunan, I fod yn debyg I ni, I fod yn feistr sy'n gofalu am bopeth. Pysgod yn y môr, yr adar yn yr awyr, yr anifeiliaid, y ddeiar gyfan a'r holl greaduriaid a phryfed sy'n byw arni. Felly dyma Duw yn creu pobl ar ei ddelw ei hun. Yn ddelw ohono ei hun y creodd nhw. Creodd nhw yn wryw ac yn fenyw. A dyma Duw yn ei bendithio nhw a dweud wrthyn nhw, dwi eisiau chi gael plant fel bod mwy a mwy ohonoch chi. Llanwch y ddeiar a defnyddiwch eich potensial I, a bod yn feistr I ofalu am y pysgod sydd yn y môr, yr adar sy'n hedfan yn yr awyr, a'r holl greaduriaid sy'n byw ar y ddeiar. Dwedodd Duw, edrychwch. Dwi wedi rhoi'r planhigion sydd a hadau a'r ffrwythau ar y coed I gyd I fod yn fwyd I chi. A dwi wedi rhoi'r blanhigion yn fwyd i'r bywyd gwyllt a'r adar a'r holl greaduriaid bach eraill sydd ar y ddeiar. Ie, pob un creadur byw. A dyna ddigwyddodd. Edrychodd Duw ar bopeth roedd wedi wneud a gweld bod y cwbl yn dda iawn. Sylwch chi fel mawdur Genesis yn dilyn pob gweithred unigol o greu gyda'r geiriau, roedd Duw yn gweld fod hyn yn dda. Datganiad cadarnhaol gan Dduw o werth a phwysigrwydd pob elfen wahanol o'r byd. Ond wedi gorffen, mawdur Genesis yn dweud, edrychodd Duw ar bopeth roedd wedi ei wneud a gweld fod y cwbl yn dda. Wel na ddim cweit. A gweld fod y cwbl yn dda iawn. Hynny yw, os oes na werth a phwysigrwydd yn perthyn i'r elfennau unigol, mae'r cyfan gyda'i gilydd yn cario ryw werth a phwysigrwydd arbennig iawn yng ngolwg Duw. Chi'n cofio stori Noa hefyd yn Genesis, sy'n gorffen gyda Duw yn gwneud ymrwymiad nid jyst gyda phobl, ond gyda'r ddeiar. Yr ymrwymiad rwy wedi gwneud a phob creadur byw, medde Duw. Mae rwydwaith bywyd, y cyd-gysylltiad a'r cyd-berthynas gymleth, astrus, cywrain yma o fewn natur a'r greadigaeth, yn rhywbeth rym ni fel bodau dynol yn rhan anatod ohono. Rym ni'n rhan o cymuned o gyd-greaduriaid o fewn rwydwaith dirgel Duw. Mae rhywbeth rydyn ni'n dibynnu arno. Am awyr I anadlu, am ddŵr i'w yfed, am fwyd i'w fwyta, ac am hinsawdd sy'n gwneud y ddeiar yn fan sy'n gallu cynnal yn bywyd ni. Mwyn gofalu am yn hunan, mae rhaid I ni gymryd rwydwaith bywyd o ddifri. Ac os yw Duw wedi gosod gwerth a phwysigrwydd arbennig ar ei greadigaeth, ond nid oes rhaid I ni fel rai sydd wedi'n creu ar ei lun a'i ddelw ef, osod yr un gwerth a'r un pwysigrwydd arno hefyd, a gofalu amdano. Credu bod well I ni stopo fanna I gael mynd mewn, achos mae'r glaw yn dod.
Reit, wedi dod nôl mewn nawr, fel chi'n gweld. A ble o'n i? Ie, wrth gwrs, o'n i'n sôn am werth a pwysigrwydd mae Duw yn rhoi ar y greadigaeth, ac felly mae eisiau ni'n fod yr un peth a gofalu amdano. Ond wrth gwrs, ni'n gwybod bellach, mae nid felly mai. Heb amheuaeth mae ymddygiad a gweithgarwch dynol wedi gwneud i niwed enfawr i rwydwaith bywyd. Ni wedi bod yn torri coedwigoedd a raddfa mor eang yn cloddio a chloddio yn fineralau, yn llosgi tanwydd carbon, yn llygru'r tir a'r dŵr a'r awyr, jyst i enwi rai pethau amlwg. A mae hynny'n achosi problemau enfawr ar draws yn byd ni. Yn ddiweddar o'n i'n darllen, mae afiechydon mil heintiol, zoonotic diseases, wedi cynyddu. Hynny yw'r afiechydon sy'n cael eu trosglwyddo o anifeiliaid i bobl. Afiechydon fel SARS, Ebola, ffliw adar, ffliw moch. A dyna oedd HIV ar y dechrau, wrth gwrs. Ac erbyn hyn, Covid-19 sydd wedi'n cadw ni yn cartrefi dros y 10 wythnos diwetha yma. Yn ôl adroddiad y Cenhedloedd Unedig ychydig flynyddoedd yn ôl, mae 75% o'r afiechydon heintus sy'n effeithio arno ni fel pobl bellach yn rai mil heintiol, yn rai sydd wedi dod ato ni wedi cael eu trosglwyddo oddi wrth anifeiliaid. A'r gred yw bod cysylltiad agos rhwng y twf yma a iechyd rhwydwaith bywyd. Rwydwaith bywyd iach sy'n puro'r awyr i ni'n anadlu, yn glanhau'r dŵr i ni'n yfed, yn cynhyrchu'r amrywiaeth o fwyd sydd ei angen i'n cadw ni'n iach ac i wrth sefyll afiechydon. Mae'n helpu gwyddonwyr ac ymchwilwyr meddygol i ddeall beth sy'n achosi afiechydon a gallu datblygu meddyginiaethau i ddelio gyda'r afiechydon a'n gwella ni. Ar ben hynny, wrth gwrs, mae rwydwaith bywyd iach yn helpu lliniaru effeithiau newid hinsawdd trwy amsugno carbon a lleihau llygredd yn yr awydd a bod o help i wella y tywydd difrifol yma mae cymaint o'r anw yn byd ni yn profi yn y cyfnod modern yma. Ond hefyd, wrth gwrs, i ni fel Cristnogion, gynwyr i bawb sy'n rhannu'r gred bod gan pob ran o rwydwaith bywyd werth yn ddwy hunan, mae yna elfen cryf o gyfiawnder yn perthyn i hyn hefyd. Pan nad yw rwydwaith bywyd yn iach, pwy sy'n dioddau, weitha? Wel, y tlawd, yn dyfe, a'r bregus, a'r bobl, ar y cyrion. Am i bod nhw yn dibynnu'n llwyr ar dir ffrwythlon, ar ddŵr glân, ar goedwigoedd, a physgod, a creigresi cwrel, tymhorau dibynadwy ac yn y blaen, mwyn cynnal bywyd. Cyn y Nadolig, fe fues i mewn cenhadledd yn gwrando ar bobl o rannu'r byd yn siarad, ac un ohonyn nhw oedd prifathro Coleg Diwinyddol o Ynysoedd Kiribati yn y Môr Tawel, Dr. Tioti Timon. Oedd hi'n sôn am y problemau mae a'i bobl yn ei wynebu oherwydd rwydwaith bywyd afiach. A medde fe, dyw hi ddim yn deg, medde fe. Rydyn ni'n dioddau, nid oherwydd rhywbeth rydyn ni'n gyfrifol amdano fe, ond oherwydd yr hyn y mae gwledydd eraill wedi wneud ac yn dal i wneud. Ond nid oes gyda ni gyfrifoldeb am yn gilydd, ond oes gyda ni gyfrifoldeb am y greadigaeth. Ac os felly, ond nid oes rhaid gweithredu'r cyfrifoldeb yna. Oedd e'n apel rymus iawn ganddo, nath yn cyffwrdd ni gyd. Mae'n hen bryd i ni edrych o ddifri ar ein perthynas a byd natur, a mynd ati sicrhau byd sy'n fwy amgylcheddol gyfrifol. Mae'n hen bryd i ni ddeall yn well ein lle o fewn rwydwaith bywyd. O'n i'n dibynnu arno, ar modd y mae rwydwaith bywyd iach yn hanfodol, nid jyst ein lles ni, ond lles pob elfen o fewn creadigaeth Duw. Y greadigaeth ryfeddol yma a grewyd gan Dduw. Mae Duw wedi yn ei chynnal i creadigaeth sydd o gymaint gwerth yn ei olwg fel ei fod wedi aberthu hun yn Iesu Grist mwyn i waredu.
O fel chi'n gweld, mae Janet wedi ymuno 'da fi nawr, a i ni am ddarllen rhywbeth nes i ar draws yn ddiweddar gan un o eglwysi ECOM, rhywun o un eglwysi ECOM sydd wedi sgwennu hwn wedi cyfieithu fe'r Gymraeg, Litany ein Hindod. Yr ydym yn un a deiar Duw, y ddeiar dda, yn gwneud ni ohoni. Deiar sy'n ein bwydo a'n cartrefi. Ble mae Iesu'n cwrdd â ni, gan rannu ei hun gyda phob cnawd. Y ddeiar, grym gallwn weithio gyda hi. Prydd ar gyfer tyfiant, cerig i'w sernio, wres o'r dyfnder, a ddawn gyson drwy ras Duw. Mae'r fam ddeiar wedi ei hamdrin, gardd Duw wedi ei hysbeilio. Mae'r ddeiar hon, yr ydym yn rhan ohoni, yn ochneidio ac yn gweiddi'n uchel, ac mae Duw yn clywed. Mae Duw yn clywed. Beth amdano ni? Yr ydym yn un ac awyr Duw, awyr iach y mae bywyd yn ei anadlu, awyr oerbraf sy'n ein amgylchynu, yn yr rhodd o'r goeden werdd a'r planhigyn lleiaf. Awyr sy'n anadl bywyd, wrth i ysbryd Duw chwythu lle myno Duw. Rydym yn un ac awyr Duw, grym gallwn weithio gyda hi, i ddod â goleuni ac egni, yn gyson drwy ras Duw. Yr awyr sydd yn sgrechian yn awr, yn anghetbwys ac yn wyllt. Misoedd heb gwmwl na chysgod ag yr haul tanbaid. Misoedd o filyw di-baid. Yr awyr yn goch wrth i'r ddeiar losgi, corwynt a thymestl. Anadl y ddeiar yn tagu gan lygredd, yn fwll ac yn fyglyd. Mae'r awyr yma rydym yn ei anadlu, yn ochneidio ac yn gweiddi'n uchel. Ac mae Duw yn clywed, beth amdano ni. Rydym yn un a thân Duw, tân sy'n puro ac yn adnewyddu, a'i wres yn ein cynhesu a'n bwydo. Rydym yn dibynnu ar dan Duw, grym gallwn weithio gyda hi, yn gyson drwy ras Duw. Mae'r tân a harneisir gennym yn carlamu'n wyllt dros ein tiroedd, yn difa ac yn dinistrio popeth o'i flaen, wedi ei fwydo gan sychder ein deiar. Mae'r tân yma yn ochneidio ac yn gweiddi'n uchel, ac mae Duw yn clywed. Mae Duw yn clywed. Beth amdano ni? Rydym yn un a dŵr Duw, y dŵr sy'n llenwi ein byd ac yn rhan hanfodol o'n gwneithuriad. Dŵr glaw wedi ei ailgylchu ers dechrau amser y ddeiar. Dŵr glân, adfywio, yn trawsffurfio, yn erydu, yn toddi ac yn adnewyddu'r ddeiar, drwy law a gwlith, llif a rhew. Mae bywyd yn dibynnu ar ddŵr, sydd a'i lais yn honau'r môr a rhediad yr afon, y murmur yn ant y llynyddiwch y llyn. Dŵr sy'n marw, wedi ei dagu a'i ddogni, a'i ddargyfeirio a'i wastraffu, gan drachwant a bydreddu. Dŵr sy'n bryn, dŵr nad yw'n addas i yfed. Mae'r dŵr yma, ein bywyd, yn ochneidio ac yn gweiddi'n uchel, ac mae Duw yn clywed. Mae Duw yn clywed. Beth amdano ni? Wrth i'r elfennau sydd yno ac o'n cwmpas ein cyhuddo, gofynnwn am fyddeiant. Y maddeiant yma Iesu yn ei gynnig, sy'n rhyddhau, yn adnewyddu, yn codi ac yn grymuso, mwyn mynd i'r afael a'r drwg. Ni fynnwn ymdrybeiddi mewn ei ogrwydd sy'n anablu, ond yn hytrach gweithredu'n ystyrol. Grist ymrwyma ni heddiw i ddechrau. Amen. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni bore yma. Mae bod yn hyfryd cael eich cwmni chi a gobeithio newch chi fwynhau y gweddill o'r diwrnod yma. Gobeithio gewch chi gyfle i fynd i'r ardd. Bore da iawn i chi.